ingerinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie orwaso eto bisia kene kyamaga no temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari otemie era mariogo tarikolema anyagetari omendie sabezi yabeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera amagendero ase kaunti ya Kisii insi omugabana bwe kaunti ye Paul Simbarati nigo rero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase wodi yabasi bugetaurio ensemo echisemi ekerasi kya Nyamache Primary ECDE nigo kiagachirwe Nyachogochogo VTC nigo yagachirwe ase ensemo ya Mache egesima kiaroko nigo kiagachirwe egesima kionduso nigo kiagachirwe abwasa abananchi babwatukire birengereri byabo nga nigo bakonyakire konya nigo abakorusia Macha satambe bona Nyasaye akorera gwanja gapano itu Kisii County okorera amaya otorete ira Macha ng'egaiga nje buna bono buonere ruguraria nje bona nje akonya nintomo mwana ono uri musini we miaka 6 agakonda ndandeta matenga ki ndatara Macha nje kun lakini yare gutokana ririkare mwana makunga we saisi itu kumutuma Macha koleta Macha Nyasaye asibiria atokoreire una intwa bangina bagocha kionduso tukumengambia mono agenderere boigo nanda akonya na abandi tatiga Amacha kurwaso agaiga ankonyira singa yane asinge nche sekenyoreke iga ekianje tekoba konyoreke kurusia machare distance bakogenda terianga akonyora ebakogenda ale bono Nyasaye okoriro gwanje kurwa Macha ya gasoete gaiga sekenyoreke abantu baigokiria singi ya Macha na inchi asindo yo mobo nkonyara kobango nyatumeka egabana nare konyetebina emirime yakorire anda atu promote yake abantu bandi mbataranya ikera muna nje nanya ikerire atokonye pesi ya kabere egere banyore na barabwa Macha. Sasa kama mimi mwana yuti nimefurahi sana kwa mwana yetu umetuletea Macha karibu. Sasa leo hatuendi mbali kuleta Macha, iko karibu kabisa. Tukichelewa kutoka cash tunapata Macha iko karibu, tunaenda tunachota. Endelea kuongeza hii Macha. Alafu ndienda mbali kabisa kidogo watu wengine wapate hii Macha wakunywe. Asensemo yobochenu gesaba kwa Health Center Maternity Wing nigo yagachirwe. Nyangusu MCH nigo egendete kwagachwa. Nyangusu Maternity Wing nigo boigo egendete kwagachwa. Asensemo ichipara ligena Nyabigonko Road nigo yagachirwe. Kebuko Kiaroka Road yaelire kwagachwa. Nyangusu Nyaboterere Road nigo yagachirwe. Asensemo yechichiro enyomba ya Kibara ase chiro ya Nyangusu nigo yagachirwe. Asemero beliende ya magendero nigo Nyangusu Tree Nursery egendete kwigekwa nabo igo obotugi wechinchoke gose Nyangusu Beekeeping. Wekeraiga ntubwate ekwirende yechinchokari emete yabono buna yatokonyire number 1 ase community area surrounded iga igo bakonyenyorerange okoni kuri witu nkogera kuri twagendera comment project actually serikali ye county yonta gete gotabanga ngokorere gasi because kirengaki ngototarira bare baranga ngaya magosari ngaitutara kona nayo ase twakorire ekaro bachire abanyore nga mepintu bwata magoso ngotogorra bare batotebinga iga mukorega ono umugaba nigento ndamotebi togotaka nga project ya twanyora echira ati one siga yagenda limo nande twagendera chinjoke asengeje tutara harvesting twakorera limo lakini nto expected ngangu chiko konye chira tambi